man gid ang labo. Samtang may bilta naman si President Duterte kay Senator Dick Gordon nga ginahimo kuno gatasan ni Senator Dick Gordon ang Red Cross kag ginagamit ang kwarta ka Red Cross sa eleksyon. Plano naman ni President Duterte ipa-audit ang kuwa kag ang Red Cross. Kuwa raga pang audit, ang kuwa pa audit mo pagid. Sandig man sa kuwa circular number 95-003. Mga kabyanan, sino ma-audit ka kuwa, taga kuwa man? Budget kang DOH for 2022 naglabot sa 19.6 billion pesos. During sa budget hearing, si Secretary Doki nagpabutyag nga ang COVID pandemic posible nga magabuhay pa mga kabyanan. Sa piyak nga bahin, ang tong ginutdan kang liog, kang ulo, nga lalaki na sapwan sa Bacolod City, may kilabtanan sa droga ang motibo. Ang mensahe dyan ka ng mga kabayanan, tiga panukot, kautang, utang sa ano? Ay nagwa dyan banwa, ang dyan ginutdan kang ulo, kang August 27, pagka 31, ginabdak, kang 8 tanan kang taho, kag igo na sapwan, patay ron, sipirit ang ulo sa analawas. Timasi may igakanta na, that's why nga ginpahipos. Apo dya kunukon sa droga nga trade ka, banwa magsulod mo. Kung manan kang sindikato, banwa nga daw medyo magakanta ka rin, in-neutralize na ikaw, pinaagi sa pagpatay. Istoryahan tadya karon sa atin nga pagpangalagad. Kag Regas Antique sa bilog nga Region 6. Ang Antique ang may gamay nga turnout ka mga senior citizen nga nagpabakuna. Nahadlok kuro banwa mapatay amo laban rason. Amo dya ang laban nga rason. Now nahadlok mapatay. Sa pihak nga bahin, mga pinalangga nga mga tag para mati. Sa piyak nga bahin, ang sainubak kuno 3 lang kabulan banwa ang epekto. Ang pinakataas nga ang pinakalawid nga may epekto sa aton lawas amo ang AstraZeneca, nagasobra sa sangkatuig, suno sa piraka mga experts sa Germany nga ginpamangkot kang aton ka newsline nga si partner Johnny Diaz sa syudad kang Iloilo. That's why rito sa Europe naga-booster shots pasanda. Oras sa atin nga pagpangalagad alas 8:15. Ang atin nga pagpangalagad kay imaw gidrugyaho ang Evergreen Herbal Capsule. Amo gid janoy ang testingin nyo gid. Ang Evergreen Herbal Capsule. Makagarantiya kita nga mayadya gid kaninyo. Kay man ang tanan nga sobras lawas ginabuhinan, no? Kay toxic ria. Toxic ria mablatian gid kamo, no? Pero kung ga Evergreen Herbal Capsule kamo, hindi kamo makaangken tsansa nga magbulatian kay ang sobrato nga toxic i-reduce na gidto, no? Kag ang tanan nga kulang sa lawas i-supplement na mo diyang pinaknami gid. Kay manti hindi tanan-tanan nga adlaw bastante nga mga minerales kag vitamins mabuol ta sa ginakaon ta, iba toxic pa, no? Ti toxic kinabuol na ron kag ti hindi pa makasupplement, kulang pa ang ginakaon ta, hindi makasupplement ka vitamins and minerals nga kinahanglan kalawas ta. Yan ang kinahanglan ta lang Evergreen Herbal Capsule, no? Amora gamit kamogid
ka Evergreen Herbal Capsule. Bakal kamo sa butika, gataas inyo immune system, kag ganami ang inyo resistensya. No? Amo diyang bulong gid nga nami ni Dr. Leo Amos kag ni Dr. Crispin Heko. Kanyang adlaw si Mayor Bimong Laday mauli rin sa Banwa Kalawaan, gimaw sa tangang pagbalagad. Ha? Uswag Lawaan. Si Mayor Jer Nicor kag ABC President Bobby Nicor kang Barwa kang Barbasa, padayunon man ang kauswagan. Si Bobby Nicor amo dya masunod gid nga mayoran kang Barbasa Antique. Ang amo man si SB Rami ni Cesario, may pagulikid gid sa nga mga constituent sa Banwa it Barbasa. Si Papa Mike naman, Papa Mike Medina sa Banwa kang Tibyao. Mabinugnohon kag rayo pa kayo miyuhumron mabinuligan pa. Amo dya Banwa si Papa Mike Pelber Medina kag imaw na gid si SBB Bokwaldin Lim. Ang mayad nga legislasyon dalan sa kauswagan kang Tibyao. Regya sa kulasi ang Omni agtunan nyo gid. Ang Omni nagabaligya tanan nga hardware items kag construction materials. No, ang Omni. So, rigyan ka mo bakal ka construction materials sa Omni. Barato bagad ang stocks da direct tagid halin sa Metro Manila. Kag kung magbakal ka mo pinta, agto ka mo sa Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading diyan sa Sentro Sur. Kag kung ano nga klase kolor, kapinta ang inyo nga baklan, timplahon mi ko Julius, buol na ginang kolor. Kagamuman, mga kabyanan ang diyang Sign Race Advertising Incorporated. Ang Sign Race Advertising Incorporated na pahamtang dyan sa sentro poblasyon. Tanan nga ipaprint nyo, rogyan gid sarang mapaprint sa Sign Race Advertising Incorporated. Oras sa atin nga pagpangalagad mga kabyanan alas 8:19 sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Pamaanta nga sa Sebaste, Tibyao kag Dias Kulasi, sige gapon ang baywan tikwanta no. Bao tatlok banwa, kag may darwak banwa to sa Soro kadya bag-o, bisa kanya kadlaw bugasong kag lawaan. No? Embilison kapat nungon, sige pa man. Mga kabyanan, ati sige. Bahal kamurot kang inyo stock. Tawaan tabla kayang pagtamad karon kay may gin-improve pagig sa Ruming Antonios Miracle Oil. Para sa diabetic. No? May insulin compound rin ang Ruming Antonios Miracle Oil. No? Nagapanaba kang inyo blood pressure. Ginapanaba ang inyo sugar. Kag kunaba ang inyo sugar, ura, ti tsansa nga magka-hypertension kamo, magka-high blood kamo. Ginaproteksyonan ang inyo liver. No? Ang inyo liver, mga kabyanan. Okay? Ginaproteksyonan ang inyo kidney. No? Ang inyo kidney. Kag ang insulin niya, amo dya banwa naga ginaproduce kang pancreas. No? Bahal ang bagay nga hindi kamo magka-diabetes. Kag malagaan ang inyo banwa nga kidney. So, kung imnon nyo diyang Ruming Antonios Miracle Oil, amo diyang inyo mabatyagan gid. Testingin nyo bla. Kung kamo diabetes, o kung diabetic, may bahal rin improvement. Pero karoon ko pa dyan himuon. Mga kabyanan, ginamat-amat na pagid-improve. Epektibo na, gindugangan pagid. Kaya may insulin rin nga compound ang Ruming Antonios Miracle Oil. I-research nyo kung ano banwa ang pangsyon kang insulin
sa inyo kanya nga lawas. Ano ang function kang insulin? Na, sige, oras sa pagpalagad alas 8:21, mga kabinan, mag-proceed kita sa pagtalakay kang pila ka mga balita kang issues. Mga kabinan, unahon tadyang aton balita lokal. Kay Rogia Santiki, matuod nga mga 58,000 ron ka mga Antikenyos ang fully vaccinated. Ha? Pero, mga kabiyanan, gamay pa dyan, wala pa kalabot 70%. No? Ha? Kaya ang 70%, kaya daw gadlagan, banwa sa sobra, 120,000 kang Antikenyos ang dapat mabakunahan. No? Di, mga 58 pa lang, nagadepender mo lang kita banwa. Ha? Nobody will claim sa kung paano kadasigan, paano ginahimo ang niyang vaccination program sa Antique. Kaya nagadepender kita sa share natin kung pera ginapadara, ginasipi, natin ka Department of Health nga vaccine allocation ragya sa probinsya. Kaya probinsya, ura man nagbakal kay kang atin bakuna. Ha? Allocation dya. Ha? Parehas sa ibang lugar. Halin sa national government. Mga kabyanan, ura jat atot labot nga local government units kung kakaabot ang mga vaccine sa Antique. Part dya ka program kang aton gobyerno, mga kabyanan. Nga ginapahat-pahatan, tanan-tanan nga LGUs kang mga bakuna. Ang problema kay kung sa inubak, mga pinalang tampramati, ang iturok, waay kawaban, wati nagasyado agto sa mga vaccination centers. Ano, andot nga hindi ka mo ka insik-insikaw? Ha? Andot hindi ka mo sa inubak? Ka, nakabanwag it mga rason, iba? Andot hindi sanda sa inubak, mga kabiyanan. Pero may mga na-research kita kag na-interview gid ni partner dyan ni Diaz kang Iloilo Newsline ang mga contacts na rigto sa Europe, sa Germany, to sa Europe gali naga tigayon sanda kang naga himo sanda kang natawag booster shots. Sa Europe dyan, good morning. Naka-booster shots ka mo dyan kung ano man ba gusto nda nga mga brand. Naka-booster shots anda. Ano ang tuyo? Agad mapalawig ang epekto kang vaccine. Kang mapalawid ang anda immunity. Kay anda ginhambal nga like kang sinubak, tayag nakno banwa nga epekto sa lawas kuno ka tao, ha? That's why ka booster shot sanda, 3 ka bulan. Ang Pfizer, kang iba nga American brand, mga 6 to 8 months, no? Ang pinakalawid kuno banwa, amo diyang AstraZeneca, sobra sa katuig. No? Amo diyang kung amo na ami paglang AstraZeneca ya? Ha? Nami paglang AstraZeneca? Sobra ko no sa tuig ka ng epekto. No, kuon ka interview ni partner dyan ni Diaz sa mga nag-aobra rito nga Pinoy, may mga doktor to sa may Europe. Ha? Kag kunina, kuno to ang epekto kang anda nga kita nanda nga ina epekto kang vaksin. Nagakuon tablang ga-booster shot sanda, no? Pero Rugyas Pilipinas, sura pataten ti paghimo karya, no? Kag wala pagani man tanan naglabot sa punto ng Department of Health, mga kabyanan, ang nag-explain rin, no? Nag-explain sa kung ano kalawid ka ginabakuna, ka mga vaksin na ginabakuna, black natin.
ura patig na himo. Ha? Agad maman, antaman ko nastasan o nga medyo kampanti taman, wag kang hindi na magwuri. Ha? Kay man di manigar ka natin ngang iba kon nabakunahan ron makuon. Vaccinated na ninoy. Na hindi kita mangin kampante ka na. Kaiman mga kabyanan, no? Rako kang mga kaso gyapon na tabo nga iba fully vaccinated ron, ha? Pero nadutkan gyapon kang napatay man. Ha? Oh. Ang pamangkot, ang diyang nadutkan ka nagkaramatay kan ogin bakunahan ano nga bakuna sa time bla nadutkan sanda expired rin bla to ang bakuna sa lawas da. Amo diyang wara pa banwa ma-explikar na kanaton, no? Ha? Ang about sa kalawidon, no? Ang longer effect kang mga bakuna sa aton banwa nga lawas. Na tikoon kani kay ba tuod, no? Kung hindi man lang gali matan banwa garantiyahan nga lawid ang epekto. Although nga may mabulig naton ginakuon ta may mabulig riya ha ang tanan nga bakuna. Pero kitang man antag kalawidon. Kung gani kay iba na sige. Di ba may available sa mga sentro nga anti-flu vaccine na tinuig tinyo ka mga banwa makapabaksin man kagkon kagkon may nadapatan karon kang anti-flu vaccine hindi kagid kuno banwa kariabanwa pagtrangkasuhon ura pa man ang COVID may anti-flu vaccine di ba nga ang sintomas kang COVID amo man ra ang sintomas kang COVID kabay ang gina-prevent kang anti-flu vaccine. So kung may virus sa upper respiratory system taplang ang virus, no? Mga kabyanan, hindi rin tana magpanaog kung may anti-flu vaccine ka. Galing iti ang gina-introduce lalo may COVID amo yung mga vaccine mo nga ginhimo. Pero nabaliwala ang anti-flu vaccine. Nga kung pamangkuton mo mga doktor kung mga mo dyan mga epekto kay ba nga bakuna, mas mayad lamang mapa anti-flu vaccine kao. Ha? Di may mga ura katapos, mga explanation, mga kabyanan. Kang mga medical, bisan gani ang mga medical practitioners ta, mga doctors, wara mga kabyanan, nagahirisanto ang anda kadya, mga kabyanan, nga mga opinion sa kung ano ang epekto ka baksin sa aton lawas, ano kalawidon ka baksin sa aton lawas, mga kabyanan, kung ang itakal ta about sa mga ihibalo na tuhoy sa COVID, bisan ang mga doktors na kag mga eksperto, wala ka santo, anda mga idiyanoy. Kung magpatugong kamo kang gasolina nga limpyo, barato pa. Agto kamo dyan sa barangay San Antonio, sa tupad balay ni Kapitan Dampo na nami dyan anda gasolina noy. High quality. Ang anda nga gasolina. Ang aton banwa nga pagpangalagad, ginaimawan gid, mga kabyanan, ginaimawan gid kang ang mangin iloy isa sa mga malipayo na tinion sa mga nanay. Amo man ni ang tion nga madamo challenges labi na kon first baby. Isa sa mga importanteng role sa nanay amo nga amnigan ang ikayong lawas ni baby. Kag partner, isa nga makabulig kay baby amo ang Vitron Drops. Vitron Drops. Partner, ang vitamin C importante gid nga nutrient nga kinahanglan ni baby samtang lagadako siya. Labi na ang pagpabakod sa immune system. Ang immune system amo ang protection ni baby sa mga makahalalit yung mga butang kag kun nano pa nga mga germs sa palibot. Vitron Drops.
Ang immune system man ang nagakilala sa mga bag-o nga mga mikrobyo nga nagasunod kay baby halin sa iya paginawa, pag-inom, kag pagkaon. Yan ipabaskugon ang immunity ni baby partner. Iatag sa iya ang Vitron Drops tungod may makusog ini nga vitamin C. May powerful antioxidants nga nagalimpyo sa mga selula niya kag ginapabakod ang resistensya kontra infections. Vitron Drops ara lang sa mga butika. Ang atong nga pagpalagad kinaimawan man, Life Extension Vitamin D3 ngayon ating pakinggan si Coronel of Davao City. Actually, may anak lang ako, stage 4 breast cancer. Nag-take ako ng life extension vitamin D3. Yung last week ko natitiskat, naging okay na din yung kasi ko. Wala na yung leaking sa liver, sa lungs, at sa spine ko. Maganda talaga yung life extension vitamin D3. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Kag para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Maayo nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehos ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod na poultry supply, Bidya sa Banwakang Tulasi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies, Bidya sa probinsya kang Antique. Ano na ang pinakabago at epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Sang una, permi nagataas ang blood pressure ko. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagnormal na ang blood pressure ko. Kag wala na ako ginakulbaan, bisan diin ako magkadto. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose, Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. okay, oras sa pagpalagad alas 8:34 sa ating palatuntunan. Ginapamaan ko nga i-like, i-share, i-like ang ating Facebook page, ang Romeng Antonios Miracle Oil Facebook page, no? Romeng Antonios Miracle Oil Facebook page. Regyan sa perkadlaw kita sa account nga sa page nga mga live broadcast, no? Kag amo man makabiyanan, dyan man mabasahan ang mga balita. Kag ang diyang pinaka-post natin parti sa epekto kang Romeo Antonios Miracle Oil. Mga balita, kag ano pagit nga mapuslanan nga mga bagay. No? Regyan sa Romeo Antonios Miracle Oil Facebook page. I-like lang. Mga kabyanan, ano ang mainit pagid nga mga balita sa kanyang mga tinion? Ipa-audit kuno ni President Duterte ang kuwa. Wow. Ang pamangkot sino ma-audit? Ang kuwa ma-audit sa kuwa? Ang naga-audit banwa mo man ipa-audit kajaran? Kung magamod yung plastada si President Duterte, ura pating ang kuwa, limpyo. Tanda ka audit ka, di lang kuha nga. Sanda ka audit kung sakto ang paggamit ka kwarta. Pero ti kung ipa-audit mo, ang naga-audit nga dapat, amo ang naga-pagwa kang transaksyon kung balain sakto ang paggamit, amo mang dapat auditan, kaya nakita nga daw bakit sakto man ang paggamit na kanda budget. Masadya dyan karon. Kag luwas sa kuwanoy, ipa-auditan man kuno ni
ni President Duterte ang Philippine National Red Cross under kay Gordon. Amo dyan mong kung daw boxing blabanwa, kung nagsumbag ang sarap, sumbagan mo man akan kabalas ka, no? Mga pinaranggat na pramati. Ha? Kung nagasumbag ang sarap, may counter punch ka man nga bira mga kabyanan. Agad hindi ka mabirahan, ay may natago man ka, hindi ka magpamira kay iba. Na, amuran. Oh, ang ginistoryahan tagya about sa putli nga paggasto kang kwarta. Putli nga paggasto kang kwarta. Sino kaninyo ang wara nag-aabuso? Mga kabyanan. Ha? Ang investigaran tala ng mga transaksyon kang gobyerno mo. Ha? Makanti mo nga ang investigar kag naga-audit kang transaksyon kang gobyerno mo man ay subject ka audit ka presidente. Ang pamangkot kaya karon kon bala nagasakay pa just laying ang kuwa pa auditan mo. Kag kon magwa makbenan nga ura bisan da nagasto maganda kulingan nga budget ginpatasaan naman ang nagasto ay may budget mo. Anyang independent commission, ha? Paano mo dyan ipanabtan sanda? Ha? Diin mo kusar? Oh. Kaya manti for a long period of time kung ikaw kuha tang imo report lang mo permig na patihan, no? Ginabasihan sa pagpasaka kaso sa mga korap opisyal gobyerno. Ha? Kung ikaw kuha, wala arti mo banwa ginakusar. Kaya manti ang pagpatita nga ang kuha tadlang trabanwa nga classic independent body. Pero ang pamangkot, ha? Kung nag-imbestigar ang kuha kung paano ginagasto ang kwarta, sandabla banwa, wara tana, di kinahimo nga sayad. Ang nakatabo, lagron sa atin banwa nga gobyerno, nga bansig lamang, hugasay kung sinugid limpyo. Kung may baho, ang ginahambal ang sarama, pilakman kang baho, danay. Daw may baho, manti mo, para nga mamanaan, mag-iba mo baho amo dya, mga pinalangga nga tag para mati. Sa piyak nga bahin, sa dugang nga mga balita, ang DOH, pinaagi sa budget hearing kahapon, nagpabutyag mga kabyanan, nga mga lawid ko ni Doke, pa ang diyang pandemya. Magalawid pang pandemya, tinuig pa kuno, hindi masulbar. Kag ang DOH may dyan banwa, nga 19.6 billion pesos nga budget nanda para sa tuig 2022. Na 2022 gamiton gyapon sa pandemya mga pinalangga nga tag para mati. Angat kanya naghambal si Doke mga kabyanan na nga balikan na plato ang ko nga magalawid pang pandemya. Ura kita na makahambal maka specific ka time. Kung daw ano pa dyan banwa kalawid ang pandemya. Pero malawid pa. Pirak tuig pa. Kung ambal mo magalawid, pira pa dyan katuig. Ha? Pira pa katuig. Hindi balikawan banwa, may nagayarnabot pa banwa nga mga variant mo. Kagang mga tao nga na fully vaccinated na nagakadat kan gyapon kag nagkaramatay, hindi man andam explicar andat nga amorian tabo. Ha? Ang iba kani banwa nga nagkaramatay to, hindi man andam explicar paano riyan ang tabo. Ganito ang ambal lang ti isolated cases lara banwa nga kung nabakunahan ka, nagadeteriorate ang imo nga mga ang imo immune system, may dyan kabay nga nabakunahan nami pa sikay-sikay na ligad adlaw, pagkasunod adlaw na patay, ang diyang may pira ka mga malaam. Hindi nanda ma-explain and why. Kag bangad ka mo amor banwa nga nagkakarnabo, may mga grupo gyapon sa susyudad ang hindi magpabakuna. Bisan wanan mo pirit. Bisan wanan mo kapirit. Yang maambal talang ra kananda, tiya hindi tinyo
Ha? Ura tinyog pati COVID ay. No? Kay kung tuloy kang statistics, di base ta sa statistics eh. Kung ano man banwag na pati hantay, kamo malang banwag maka-decide sa kulingan nyo mo, whether or not mapabakuna mo. Ha? Mga kabenan, kamo malatuod man maka-decide, but whatever your decision, ha? Ano ang ginbasihan ta nga scientific explanation kung mapabakuna ka mo, kag kung hindi man. Kagrabla nagabasi sa statistics. Ti ang kuon kang iba nga mapatay ti mo mapakuna iti. May adverse effect ran. No? Ti nakapiragid kun naman ka gobyerno. Ti ang nagkaramatay ran. Ha? Ang nagkaramatay riya piraaw ka porsyento mas raka bala nagkaramatay bang nabakunahan ko para sa nagkaramatay nga wala na bakunahan kag ginkuben. Ha? Mga pinalangga nga mga tagparamati. Ha? Oh. Ti ang aton lang nagya nga ma-explain maraad ka itong gobyerno andat nagkaramatay ang iba. Makabig blara nga side effect kang bakuna man ang rang pag-trigger kang anda kamatayon mga kabiyanan. Ha? Oh. Ti ura para ma-explikar mga pinalangga at paramati. No? Kag kon magpersahanay blang gobyerno sa pag-implement kag pira ka mga layi kag regulasyon sa kadlaw gamiton mula nanda banwa nga para mapuga ang tao para mapabakuna ang diyang card nga kunura ka ti card nga fully vaccinated ka hindi ka kaduwing business or whatever transactions in the government. Di kanya gani may panugyan banwa ang gobyerno ta nga dapat iti kundi sarado mga malls no buksan ta total sarado malaran buksan ta para lang sa mga nabakunahan ang wala na bakunahan hindi ta pagpaagtunon kundi react naman iba ko na kunda may diskriminasyon ko no ti kunura para hindi ta makita diskriminasyon hindi ta pabuksan lamang rin ang mall. Tikon kang mga negosyante para hindi patay ekonomiya ta, buksan tang mall, pero ang wala na bakunahan, hindi talang pagpalagawon ang nabakunahan ng rigto. Galing hindi magsugot manuang department o kunang WHO. Nga bisan ang mga tao magkiritaay sa kalugar, may imo bla ka bakuna bubbles, nga ang mga nabakunahan dito magkiritaay, ura ti garantiya nga, hindi magkaralatnan gyapon kag it will lead sa kamatayon, kang diyang mataho, kang hindi malatnan kang virus kang hindi sanda magkaramatay bangod sa virus. Rigyarta nagpinsar, urar blatik sulbaranda. Ay bisan na nabakunahan mo, hindi pwede magterningab Japon. Ha? Mga kabyanan, ano na lang imuon, dargya kanya mapabilin tas tasan o sa aton balay. Amo na eh. Bansigalong lang tayo. No? Pansigalong lang ta. Gamit lak mo miracle oil. Di mo na, mga kabyanan, pansigalong lang ta. No? Amo niyang mensahe nga gusto ipagawa ka natin. Tisan o gani matapos diyan nga urar blatikaso. Ura man ti, bisan ang aton health department, hindi banwa makatao kang garantiya. Cervix Care Capsule, kakampi ng bawat babae. Sa panahon ito, nasasabak na ang ating mga kababaihan sa mga pagsubok sa buhay. Isa na dito ang gynecological problem. Andyan ang myoma, cervicitis, irregular menstrual flow, dysmenorrhea, migraine, premenopausal syndromes at iba pang mga discomforts. Ang Cervix Care Capsule ay sadyang ginawa upang protektahan ang reproductive system ng ating mga kababaihan at ibinabalik nito sa normal ang function ng ating sex organ. Cervix Care Capsule, dumaan sa matinding clinical and scientific technology, walang side effects. Uminom ka mula sa iyong pagdadalaga hanggang mag-menopause ka na. Kapag naka-Cervix Care Capsule, ang saya maging babae.
Ikaw, happy ka ba? Cervix Care Capsule, available sa mga drugstores. Sa panahon sa pandemya, mag-Hawaiian Spirulina. Kalidad international. Presyo lokal. Hawaiian Spirulina. 3,500 times nga mas mataas ang vitamin C. Makusog na antioxidant, anti-cancer, anti-inflammatory, kag immune booster. Hawaiian Spirulina. Tungod sa moderno ta nga pangabuhi, madamo man balatian ang nagtuhaw. Ang mga siyentipiko ka mga eksperto naghimo solusyon para pabakuron ang lawas. Isa na diri ang Hawaiian Spirulina. Dinabalik ang kakulangan mo sa protein, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, copper, iron, kag pila pagid ka mga decent amounts sang magnesium, potassium, kag manganese, kag pila ka mga microminerals nga kinahanglan sa aton lawas para pangontra sa mga balatian. Isa na diri ang COVID-19. Hawaiian Spirulina. Dinkabi nga pinaka most nutritious food on the planet. Kaya sa clinical research may ara sang 3,900% nga beta-carotene sang sa carrots, kag masubra sa 31 times nga antioxidants kag immune boosting properties sang sa blueberries, 60 times nga mas powerful sang sa spinach, kag 700 times nga mas nutritious sang sa mansanas. Hawaiian Spirulina. Chewable tablet. FDA approved, halal, certified, mabakal sa mga butika. Nans Herbal Capsule. Ang hypertension isa pa kay kanalan sang high blood pressure, kag ini ang nagatulod sang malala nga komplikasyon kag nagapasaka sang risgo sang heart disease, stroke, kag mahimo ikamatay. Kalabanan sang high blood pressure, wala sang signs o kung symptoma, kibuton ka na lang nga ginatake ka na. May ara man ini simptoma nga tuman kasakit sang ulo, pagkakabusang paginawa, kag ginasunggo ka pa. Kung nakahibalo ka na nga may balatian ka nga subong sini, hindi namang duwa-duwa. Magtumar na sang Nans Herbal Capsule. Nans Herbal Capsule, nagabulig sa dugo nga hindi maglapuyo para hindi magpundo kag magbara sa imo kaugatan. Nans Herbal Capsule, wala sang side effects. Ang tawo nga nagaedad, family history, overweight o kung obese, hindi physically active, damo sang stress, kag permilang kapoy, hindi malayo nga makaangkon ka sang high blood pressure, gani, samtang timprano pa, magtumar na sang Nans Herbal Capsule. Pabakuro ng resistensya, kag ikaayong lawas, mag-Nans Herbal Capsule, mabakal sa mga butika. Oras sa atin nga pagpakalagad, mga kamyanan, alas 8:48. Ang Roming Antonio's Miracle Oil may dyan rin nga insulin. So miyadya sa diabetic, no? Sa mga mga diabetic natin nga mga bugto, no? May diabetes. Katapos may dyan rang ginaproteksyonan ang inyo gid nga liver, no? Kaya ang liver nga dyan, igo manaan mo lang akyot na batyag mura kat sintomas batyagan ka no? Kag kung mangihi ka mo may epektoran sa inyo kidney, ang insulin nga ginapanami ka mo mangihi, no? Luwas sa daan nga amor daan ra epek naman nga nami pangihi nyo, progin improve tapagid, ha? I-research nyo mga kamyanan, ang function kang insulin sa inyo lawas, no? Amoran na karon ang bag-o nga sangkap nga gindugang sa Roming Antonio's Miracle Oil, may presensya rin kang insulin, mga pinalangga nga tagpramati, good for the heart, for the blood, kidney, pancreas, kag liver, mga pinalangga nga tagparamati. So kung may insulin, ginapanaba ang glucose, no? Glucose sa inyo lawas. So, ang risk ng hypertension, madura. No? Ang pagka-high blood, ang pag-stroke, mga kabayanan kung amudya i-maintain nyo. Raka baal ka, raka ang mabulig kang insulin sa inyo lawas, raka ra mabulig na sa inyo lawas ang epekto kang insulin. Pero, data focus sa para sa may diabetes, no? Mga pinalangga nga tag para mati. So, ang Miracle Oil na pamaanta, luwas sa anti-cyst, anti-tumor, anti-cancer, may insulin compound naman para sa epektibo gid para sa may diabetes. Alas 8:51, pati sa sapat no. Ora gid pili rin epekto na yan.
Mga kabyanan, balik ta sa ating nga pagpanagad si SB July di Makutak ga imawgid sa platuntunan tano SB Mami Pilar Alusila kag SB Boy Ala Alarcon nagasportagid sa mayad nga panggoberno naton regya sa Banwa it Kulasi ga imawman ang diyang Ilas Bike Shop tanan-tanan klase bisikleta noy regyan gid kamo makabakal sa may Ilas Bike Shop sa barangay Lamputeng na kag gaimaw man si Kapitan Victor Sorilla manglimpyo tagid kapalibot agad marayo ta sa sakit tumandak marketing o gabaligya tanan nga machineries generators kag mga gamit sa panguma kag pangisda dyan sa tumandak marketing sa Sentro Norte si Municipal Administrator Condrado Maayo waragid kalubad serbisyo publiko na basta serbisyo publiko Condrado Maayo gaimaw man ang diyang Meals and Port Internet Cafe atubang kang Shiny Star magpapotokape kamo magpa-encode magpalaminate no kag magpa-ID diyan ka magtugid ang Grand Bakiro gina panami no ang Grand Bakiro perte na gid kanami ang Grand Bakiro ang tunan sa barangay Kamansihan kagamuman ang diyang satellite Dimigo Tabuisid Yuso kung magpatakad kamo satellite nami ang receptions TV nyo rigyan sa Tubang Kapalawan Pon Shop Highway kag sa Sentro Norte sa Dibuco Building sa Pandan na Carl's Agribit Supply tanan nga bubod ka manok tanan nga damog ka baboy o confits agtok mo sa Carl's Agribit Supply sa Atubang ka Antiko magpamatsoy ka mo dyan gid no RL Cycle Parts ang RL Cycle Parts sa Sentro Sur sa Bulangan Blandaan Pinit Highway mga kabyanan kung dyan ka mo magbakal ka spare parts kang mga motor kampiyon spare parts din dadyan original git mga pinalangga nga mga tag para mati kag ang Wisam Electronics and Repair Shop sa unahan patyo noy sa gapon yung ngaran Wisam Wisam Electronics tanan nga mga appliances dyan gid ninyo maparepair kung guba ura gandaran disponiran daran no bo di na tong manog kaon ta to ni what I mean manog tangkilik tagli no ay kakaon dyan ka mga produkto ka papadons kinarahabla no papadons gambal gid pirmi nga pirtik namit kuno pagkaon sa papadons noy kung may mga bisita kung daraan nyo dyan sa papadons ang ano ganito ura tawag ito garabi ang pagkaon sa papadons noy pirtik namit raha dyan ka mga cook kag mga nagaraha nagapreparar manami pang lugar matawhay puno ka buta kang kakahuyan palibot piris ka pangahangin ng mahaklo yung nablagyahan dyan ni Wakoy Xavier o kun Josue Xavier no ang mabuot matinahuron nga bata no idyan sa along highway lara dyan no sa highway sa Sentro Sentro Poblasyon na sige oras at pagpalagat 55 minutos nakalipas sa tak na nga alas 8 sa aga dyan mga biyanan no atin dyan may mga pinatyanay manjaligan to gin-report nga related sa droga tidya ang sa Bacolod na tabo dya daw gina-suspitsa nga related man sa droga no ganing ti medyo brutal manuang pamagis pagpatay na makon ti mo nga binulag ng ulo sa lawas ginutod na gid ang niyog mo bulag ginutod ang ulo kangjang kangjang biktima mga kabyanan nga nagahingaran sa kay Glenn Paul Castillo nga nasapwan kang pizza 31 kang kasanagan nga nagahamyang ang ana bangkay mga kabyanan nagahamyang ang ana bangkay sa barangay 2 poblasyon or Bacolod
City. No? Ura, hindi lang magrayo-rayo man sa bangkay na, sa lawas na, ay ti ura ti ulo. Dito sa unahan, rapit langid. Ang ulo na nakaputos sa cellophane, mga kabyanan, ginutod ang ana nga ulo. Tapos may karatula sa analawas nga nakoon, bayad sa utang, interes pa lang, kapital, preparar para suma total, halong bakulod. Mga kabyanan, kung kaiba nga nag-obserbar, no? Ay posible related sa droga ang kausa kang pagpatay kana. Kay nadakpan tanadya mo. Kang pizza 22 ka Agosto na priso garing kang pizza 27 nakapiansa mga kabyanan. Nakapiansa. Kag kang pizza 31 o kung gabi pizza 30 going to 31. Ginabdak na kang 8 ka taho kag suspect mga kabyanan ginabdak na kagamutok sa nagan nakita ang anabangkay nga ura arti ulo. Ang mensahe kadya mga kabyanan nga may dyan nagapamatay pag partis drugay. Yang kuhon mag-iba basi blaka grupo naman nagpatay para hindi kakanta mga pinalangga nga mga tag para matiyaw. Kaysa kadya nagadugeng naman banwang druga. Malay ta ba si Irgias Kulasi may druga naman. Nawili talang sa propandemya nga bantay sa buisit ka COVID hindi taman makita. Sige maghihapon transmission na. Basi ko nang droga naman bla nagaduging man gyapon renaw. Pitik sintas ta. Raker man engage business droga nga dya. Oras at kapagpalagad alas 8:58. Gaymaw sa atin nga pagpalagad ang diyang si Bubilim, no? Kung magbakal kamo ka Federal Cement, noy. Amo dyan nagamit Federal Cement. Ang tuni lang si Dadang dyan sa pardahan kang series. Kag magpa-deliver, maras man na yun. Federal Cement. Ni Bubilib. Kita mo. Deliver na sa inyo nga balay. Gay maman si Mayor Jojo Lumugdang nga koon kooperasyon gid. Ang kinanglan, nagadasig na ito malapot ang kauswaga. Dodoy Libe Kiri, Dodoy Li Pizza, Dodoy Li Restaurant. Sa Bruso, mga pagkaan dyan sa Sibaste gina-serve. Ginabaligya. Unahan public market. Dyan man nagabaligya man construction materials kumplito. Kag tubig. Amuman kang RCPC. Ang tamburong. Sa pisto ni Christopher Baruna, bata ni former Mayor Bantog Baruna dyan sa Dabalay. Na amo dyan mga ginambal ta, bakalang kamo dyan. Komplito! Gaymaw sa atin banwa nga pagpalagad. Ang dyan sinang Susan Tamba, kang Stronghold Insurance Company, Kulasi Branch. Kung magbakal kamo banwa kang insurance, Stronghold gidang inyo baklan. Nga insurance. Kagamuman ang Gemartibals, lechon, manok, and concrete products. Ang Gemartibals, gaymo kabangko nga simento, lamisa, abay ang lechon, manok, barbecue, kag limpo. Diyan punta tulayo, na alas 9 en punto sa ating pagpagalagad, mga pilangga nga mga tag paramati. Koon kang ating gobyerno, mga kabyanan, na ginapropose kang aton gobyerno ang diyang bakuna bubbles nga may mga lugar nga para sa mga nabakunahan lang gid. Garing hindi magsugot Department of hindi magsugot WHO na hindi pwede magternipon tahoy bisan na bakunahan ron. Hindi pwede nga hindi malatnan Japon kag hindi madatkan kang COVID kag mapatay. So doon bisa na bakunahan ka, kung pwede lang hindi ka malatnan, mas labing mayad gili.
Kay man, bisan na bukunahan ka kumulatnan ka, may tindin siya gyapon, ginahambal ang daga. Hindi siya naggarantiya. Nga hindi ka malatnan, kaya hindi ka mapataya. Jesus, ano lang proteksyon nun, tas lawas, tagli. Kung amo ang mas mayad nga, himuon ta, nga ti, prevention. No? Prevention. Mas naming hindi kita malatnan, di ba? Ano himuon nyo? Himuan nyo nga hindi mo malatnan, mga kabiyanan. Diyan sa Palawan, punsya pa dyan sa Banwao, just klase. Karoon pagro alas 10, may stock ang Roming Antonios Miracle Oil. Kay man naubos ko, no? Ha? Mga kabianan, nawili, tabi ito sa sura yun. Sige ran, wairat natin panahon sa atin ng pagpagalagad, mga pinalangga kamatag para mati. Ako dya si Roming Antonio. Nagpasalamat gid sa inyong pagpamati. Miyagit nga aga, probinsya kang Antique. Ayan na ang pinakabago at epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, at nagabalanse sa